Okay, yes, reka ndabaramutse, ndabipfuriza ibihe vyiza aho muri hose. Kuri microphone Guy Bienfait Customs. Muranzi, maze kumbona henshi, muranzi. Turi kumwe n'abatumire bacu, nabone murabazi cyane. Ubu mubona muramuzi, umukobwa w'umu star nkuko mumubona, yambaye fresh, yatwitse kabisa, asanzwe akina ama films, ama comédies, akina vyinshi bitandukanye. Ubu nawe turi kumwe nk'aka ku ruhande ni umuririmbyi, asanzwe ari umuririmbyi. Muraza kumva vyinshi vyiwe mu kazi kiwe, ivyo asanzwe akora navyo muraza kumva vyinshi. Hama ukaba utagira subscribe, gira subscribe uzokomeye wumva ibiganiro vyacu vya misi yose. Hama no munsi rero icadukoranije, tujya tuyage hagati ibintu abantu benshi babamwo, ibintu kenshi dukunda guhura navyo, baziduhura vyinshi mu rukundo. Turabona vyinshi, kandi umuntu wese agizwe n'urukundo. Ntawe udakunda, ntawe utifuza kuja mu rukundo, ntawe utovuga yuko ashaka impanuro nyinshi mu bijanye n'urukundo. Tujya tuyage rero no musiza kuyaga ku débat ivuga ati iyo umukobwa n'umuhungu bari mu rukundo, eske ni icahe ikintu gikunda kwica urukundo rwabo? Ho benshi turamaze kubona baraja mu rukundo, bagakundana indwi imwe, zibiri, ukwezi, bagahebana. Muga abaza kumva impanuro nyinshi zitandukanye kugira umenye uko ukwitwara mu rukundo. Tubaramutse rero. Fresh, meze fresh. Safi sana. Ah, okay, ni bien. Umeze neza? Fresh tu. Okay, umusitari kazi ngaha wacu, umeze neza? Fresh. Okay, abatakuzi witwa gute? Ukora nave kwanza navyo ivyo ukora, abatakuzi witwa gute? Momo, nuko nyene mbwa ryose ni Morles. Umwaka wawe nawe ni gute? KG Fab. Fab, muramaze kubona indirimbo nyinshi ziwe, ni umuraperi yiyemera. Okay, nagerageje kuvuga yuko hagati y'umuhungu n'umukobwa iyo bari mu rukundo, ni cyahe kintu bikunda kwica urukundo? Wewe uko ubwawe ubona n'abahe bica cane urukundo? Ni cyahe cica cane urukundo, ni cyahe? Je ko bwanjye numva ko ari abakobwa. Ko abakobwa bakunda akanoti. Kubera? Igihe udafise akanoti rero nta mukobwa ushobora kurondera ngo wanakuramutse. Wapi? Burya amahera niyo atwara isi. Ya, ata mahera ufise nta mukobwa warondera. Rero abakobwa nyine abo bikundira inoti, ata noti ufise nta Urayanka. Okay, ico ni cambere uzi cica urukundo. Yo, barakunda inoti sana abakobwa. Igihe ukenye nkanje, umukobwa ntanakuramutsa. Wapi kwe. Ntihajya rero usanga donc iyo mudada ariko agera n'umu type ata noti afise, ukasanga ngo yamufatanye uwundi. Kubera iki bashaka bavuga ngo bakarondera aba sugar daddy? Kubera nibo bayarondeye karema. Umva rero uti rero bajya sugar daddy nibo baturi badutwara abana. Yo, nibo bayafise n'abadima bavuga ati: "Ah, ujya mwana tuvuga niki?" Burya umwana nta umwana kubera mu myaka, aba umwana mu ngodo. Yo. Yeah, okay. Wagegeje kumva icyo ashoboye kuvuga. Nawe ni iki uzi ku bahungu bakunda gituma kenshi urukundo rupfa kenshi? Ni gihe? Ikintu cya mbere gituma abahungu batanga bata urukundo cyane, kandi d'abord abahungu bwa mbere barifuhisha mu bintu by'uburofu. Nk'akarorero gituma bifuhisha mu bintu by'uburofa, barashobora kubona ngo donc hari ukuntu dusigaye tumeze mu mibereho yacu, abantu bose tubaye, yaba umuhungu yaba umukobwa. Sinzi, sinohagarara ku bintu by'abamama canke abapapa, mbwa mpagaze ku bajene twebwe, aba umuhungu yaba umukobwa, hari ukuntu umugenzi n'umugenzi wawe canke mbwa ati uwo mukundanye kiragoye gutandukanya muri message uwo ari we, bivanye n'ukuntu mwandika. Mumva ni sali shushu, iyo rero yayibonye mukundanye ngo murakundanye, kandi nawe urabizi ko uvyandika n'uvyandikira uwo mudakundanye wewe. Birabaho, ushobora kubyandika uwo mudakundanye. Ikintu ca mbere gituma abahungu uca biyumvira ibindi bintu, kuko abonye nimba hariho umugenzi wiwe hoho asanzwe azi yakwandikiye nimba ari "Hello chouchou", kuza wumva ngo yo aho ni byinshi ngo mukora ntanazi kubera akajambo. Icambere no gufuha. Ibyo vya mbere no gufuha, ibindi ntibakunda abakobwa benshi, nivyo bituma iyo bakunda ko ivyo bahari utabizi baca baja muri commentaire bivuga abahungu gamana ntibabumbwa na kamwe, ntibagafatira kombo. None natosha twicaranye uku nyene mugahinge hacu umukobwa ngaho ngo yo areka kubikwereka, mugabo aca kunyarukiriza ikiyago, aca kunyarukiriza ikiyago, wewe ukwakwanya ugende. Nivyo, reka tubaze umuhungu. Oya, ivyo si ivyo, ko dufise amaso. N'uwo mukobwa abonye umuhungu ni kawaida arabe. Urumva? Gusa problème havuga ngo twe ahubwo abahungu twe turi abana beza, nta bantu nabo bafise urukundo nk'abahungu, ni ukuri. Mbe urumva umuhungu umukobwa yarise kubera urukundo? Ntawe, nta rukundo bafise. Umukobwa araramuga kubera inoti, mugo umuhungu ararira kubera urukundo. Ndakwereka, urazi none ego murafise urukundo, kuko na Bibiliya ivuga ngo abagabo mukunda abagore banyu, abagore na mububahe. Niko Bibiliya itanditse ngo abagore mukunda abagabo banyu, hama abagabo na mububahe. Niko bazi ko abahungu bafise urukundo, mbwa nabwo barakurusha nabi. Hari ijambo yavuze ngo aba types ngo barafuha. Reka ndakubaze. Biri mu vyica urukundo, gufuha. Harya umuntu agupfuhira abagukunda. Kigihe. N'igihe ntagukunda nawe nzokora Mufuha nabi. Urashobora kuba dukundanye na wewe gi akaca agendika ko ari umujama sana. Akaguha bape. Kandi hello, ivyo nabivuze, ivyo sinabivuze, navuze ati akabura gusa aka message ngandika ati: "Hello shushu, umeze neza?" Kandi wowe bivuganye umutima mwiza bisanzwe. Uyu rero aca bigira binini, yo ngo muvyo niyo muhurira. Ibyo rero biri mu byinshi urukundo. Rega ngaho amaze kandi muzinanye agatanga gutwikeka. Ejo hagize umuntu amuha inkuru ati yo tuhuye bariko bararengana, avuga ati: "Yo, sinzi iyo bavuye." Amuhejeje. Wavuze amuhejeje. Bibiri, tubwire ikindi wowe uzi gicica urukundo. Ubwo umuhungu yagerageje kuvuga, araza kuvuga n'ibindi nawe azi. Wavuze, umaze kuvuga gufuha, ibindi ngo bakunda abakobwa Bakunda benshi. abakobwa. None kubera ko ibaza ko bakunda abakobwa benshi? Igituma ntibabumbwe na kamwe, nabikubwiye, ntibabumbwe na kamwe. Baracafise ama sinzi ngijere ngita nk'ama sentiments ku bandi bakobwa. Nta mahitamo déjà baragira, ntashaka guhitamwo ati je ndahisemo uyu mukobwa tuje kumarana, nkavuga ati reka dupange ibyo dupanga kuko tuzoshika no kuri ya projet abandi bavyeyi bacu bagezeko. Ntabarahitamwo, abagifise ibintu byinshi vy'isi abona, abakija mu birori akabona bambara izigeri, n'abagifise abakija mu birori akabona ubutukuru, uwera. Ivyo ntibiterwa n'abahungu, ivyo biterwa n'imyaka, kuko niba ubona umu type ufise, umviriza, uri Oya, umu type. hari ababa sérieux, umugani umu type nk'uyu ugasanga Aba sérieux nabahe tumunzanira? None nka twebwe turi ngaha, turi sérieux. Wewe uri sérieux rero. Nivyo nariko ndakubwira, ivyo biterwa n'imyaka. Nkaho uracafise nka 17 par exemple, muga ntayo ufise, ndazi ko ushaje, ufise 17 uro none uragira projet kweri kweri yo kubaka. Par exemple uri nk'umu type ufise 17, uragira projet yo kubaka, nivyo bintu. Oya, ivyo Ariko ufise Abashaka iki? Par exemple, Abashaka iki none? Uja mu rukundo Uba ugiye mu ushaka iki? rukundo ushaka iki? None twavukanye urukundo. Ubwo ni urukundo rw'Imana. Uranyereka ahantu handitse ati umuntu azotangura gukunda arafise imyaka iyi. Ubu yagerageje uvuga amafaranga, bavye ngo baraturya abademu, abadada bakabatwara kubera inoti. Nico kiri muri bimwe vyica urukundo, turabizi. Kandi nivyo, yabeshe cyangwa ntiyabeshe? Umviriza, kuko ico kintu c'abakobwa bayabatwara, ntibayabatwara. None hari umuntu barasopa? Simwe muyabaha, none muyabahera iki? None sasa kweri kutarakunda n'umuhungu Kenya? Inde? Wewe. Inagiho no ivyo birabaho. Birabaho. None tuje kubarondera, none tuje kubarondera, none abaza turi turi twakira, oya. Newe ufate reka ndakubaze, Divine, wewe nk'ubu dufate haje umu type akenye, utabona nyene hafise inoti, wewe wamwemereye? Je namukunze ni bon, ntana yambo. Urafise umutima wanje, umva arazi umutima wanje. Oya, none wumva. Si wowe nyene mubona. Oya. Si rutrefi. Ça dépend. Jewe ubwanje nahevye urukundo, urazi igituma nahevye urukundo? Ndabikubwiye, nuko nabonye ko ntararonka ayo mahera mukunda. Akunda benshi kubera iki? Wowe ubiravye iyo kuri umukobwa mbe yoba akunda benshi kubera iki? Abakunda ubwiza, icakera abakunda kufite amafaranga. Umukobwa? Umuhungu. Akubwiye ko amafaranga y'umukobwa? Umuhungu yo none tumaze kubibonera ko bwiyaririze vero n'amafoto asirikira. Umuhungu arondera rwose. Icambere ubwiza, ica kabiri ibisusu. Giye wabiharira umva ko navyanzi. Icambere ni noti, ica kabiri ubwiza, ica gatatu bisusu. Eske kugira urukundo rugende neza hagati yanyu y'umuhungu n'umukobwa, yokora iki kugira yirinde ivyo bintu bitera ikibazo mu rukundo? Yokora yo bigenza gute? Icambere, ukuntu bo bigenze, bwa mbere na mbere bamanze ubwabo bifatira ingingo, bafate décision. Eske mu rukundo twokwitwara gute? Amaja mu munota umwe basi, munota umwe umwe basi. Mu rukundo reka dukoreshe la vérité cyane cyane, dukoreshe ukuri, dukoreshe ukuri, ntitubeshanye ngo dusange tugiye guta. Ukunda amahera? Abakobwa bakunda amafaranga bariho, ndetse na vyanse rega. Ufise umu type canke umudada mugendana, urumva kwanza manza umuryohererwe kurya ari ivy'amahera n'ibiki, ivyo vy'ingidi vyose, kuko bamudiraza ubona ko afise ingidi canke ko ari muto muto, umuryohererwe kurya ari. Hanyuma namba ari ivyo vy'inoti mwe bakeneye, muzobironderana mu bironke. Imana nta nziga ifise, izobaha. Wewe wadukurikiranye, turakeneye support iwawe, twe tugushimiye rero. Bye bye.